Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Zedún koum asé, zat asé, duniya yíanor mazé beggúne contribution de. Nizor koumolla, nizor zat kamiyab óibolla. Contribution de de yíanor mazé platform hoó de yíano bana. Montor añárar koumor bútore leadership hoó de íba yó koume bana. Montor añárar koume leadership no bana. Añárar koume de asé leadership tuwa no bana. Toi tuwa de yíanor mazé de asé support no goré asé de héntu honó goré de asé, support hoó de yían ki, male dóne fosón goré de yíanoré hoó de support. Male de dóne support goré hoó de yíanoré hoó de. Kiyólla male de dón zodi no dile, yíanottú de asé ki nai, no nelibo. Koum yíanor ham mumika no nelibo. Ar koum híbaye de asé leadership yíanor mazé basá forer, féla forer, bodola forer, yían gorí no faribó. Koum íba, zat íba, group íba, mojlis íba, manúic ítara zetará niki insáf sa, niyai sa, siyasi hók sa, siyasi mazé, siyasi platform or mazé dhála foribó, siyasi platform or mazé manúic raká foribó, dúra ba foribó. Tóile koum íbaye siyasi platform zedún dekíleyó honó goré gosí no lo, ar asé de hín beggúne yó de asé koum loi zedúr kucíc goríbo gorók, beggún de asé zodi koumottú support zedúr fa foré, honó goi fadde nái. Endilla moidanor ítara yó zar boitta tiyai ze ziyán dekér yíanor mazé kucíc gorér, ze ziyántu táikke yíantu de asé nize Bormar military tuli faribó né, rasattú fañçai loi faribó né, tram mari loi faribó né, uikká tuli faribó né, yaba bisi loi faribó né, hoto dilla ute en gorér, híte en gorér, híte ikká gorér, udune kuri tiañ tuler, eçe mara hái zargói, ute ikká loi zargói, híte ikká loi zargói. Tóile 20 zon zamao, zehón ekkán decór mazé Rohingya, 50 zon zamao, fañs zon, dui zon zamao, tonzim uggúa bana, banai baccár mazé hoddin dol óde ettefak táke, yíantu mumikká zaile motor ki ói zagói? Tonzim íba báñgi fele. Noóile de asé tará dui bák ói zagói. No háçedde, no bonedde. Ar fosón no lagedde. Tonzim íba hoddin bade añzi zagói. Endilla endilla ammare zin tonzim baki tái giyé goi, kucícor mazé, mehenotor mazé, zetaráttu 1 lak bosór dile koumolla ham gorér, nize de asé zetará fare, nize zebottu di fare ba honikkaye dile faile faile gorí fare ba endilla gorí gorér. Montor koumor nomainda, koumor platform hattú bana foré, koumottú bana foré. Koumottú fottí samaje samaje bana foittó, fottí cóore cóore bana foittó. Fottí thone thone zeçé niki samaj boinne, fara boinne héçe bana foittó. Samajik zibá kobul goijjé híbar mazé contribution táa foittó. Montor ulda hoi feli, hóde ki óde foóñsa loi zaiboi, tiañ loi zaiboi, tongor loi zaiboi, ó foóñsa mager, ó uçé giya zaiyóre fothó maijjé ba. Ki gorí feler, gorédde nize zaiyóre gorí kucíc gorí aní dedde, íba yó hóraf ói giyói. Koumolla íbaré yó hóraf gorí feler. Íba goittó giyé de bála ekkán, íbaré hóraf gorí feler. Te montor koumottú hono asé né? Platform koume tiyar goijjé de, hono ekkán cóoror mazé, state or mazé, añí añára ibá solai di. Ibár mazé de asé, leadership añára bodoli feli fari. Añára de asé tolob di de, tolobor bare piya hono mikká no za, endilla nai koum ibár bútore. Tóile koum zettór mazé dú torki no, zehene, kabiliyote, buse. Tóile koum híbar bútore ute ekká gorí goríbo, híte ekká gorí goríbo, ite ekká duñri goríbo, ute siyasi laine duñri, dikká hon laine fare duñribo. Montor de asé koumor platform hísabe beggúner mon de zar boitta tiyate koumolla mon asé, montor mon híyan platform ekkán mazé anite, platform híyanor mazé de asé, hítarattú bana foré, koumor muntu ana foré, zetará siyasi gorí. Montor aní no derón ko dóde gile koumor bútottu uçá foré. Tóile híba hók jamaat boner diri, híba sóiyi jamaat boner diri, híbar mazé tolob dedde hín, de asé zodi ute no maner óile, ham no gorer óile tolob no far. Tóile treasurer zibá asé íba koumor samajottu hókdar bona foré. Tóile koume samaje de asé, leadership faibo de, leadership bonibo de. Fottí decór mazé, fottí koume, fottí zate, añára dórmor mazé yó beggúne de asé tolob loiyé, beggúnolla tolob asé. Ze niki 24 gónta duty goríbo, ham goríbo, híte hítar family asé, hítar fet asé, hítar zindigi asé, hítar ham asé. Hín beggún hítattú adai gorá foribó no ni, no gorí no faribó to, rastat gúm zai no faribó to. Rastat gúm zaile to onno mikká zaibo gúm gorí. Ga dúa foribó to, gúm za foribó to. Tóile hé hísabe manúic híba, híballa yó dam táke. Híballa sinta no goillé, hín inoré dibolla, hín foóñsa loi zar goi de hodún decór mazé beggún zedún leader asé, foóñsa asé, tongor óiye, giye óiye, honikka beggúne ki saádde? Leadership sóiyi tákibolla, imandari tákibolla, hamasor tolob hone der, hítara koumottú nelaiyóre der, baade duniyattú lor. Te héndilla de asé koumor jamaator, koumor military tolob háttú diya foribó. Koumor military mazé ham gorédde ítara tolob, generalor tolob, beggúnor tolob háttú diya foribó, koumottú diya foribó. Kiyólla ítara eçe ham gorédde, zeén tuáñra duanor mazé ham gorór, restaurant or mazé ham gorór, honó ekkán zagar mazé ham gorór. Duty full time der, ham gorédde uggúa hamwala asé, ar uggúa khidmot goróiya asé, voluntary odedi khidmot goróiya. Voluntarily íba de asé zar time or mazé free asé, farek asé, íbar mazé guri fare de. Ar híbar mazé honó giya nái, honó cacók goijja nái. Beggín loiyóre zagar mazé boniyóre de asé, íba zagar mazé bonile moto, ducco mane zamaile moto ki ói zagói, ezon loi ezon loi beggíne mocuwara goríyore ekká plan neile, plan yían mutabek ham gorá fore. Ham yíanor mazé zaite yala de asé, fottí din ham óile, duty tákile yíanor mazé bodda plan óile, yala yíanor mazé íte ze fottú aní dibó, gór bútore aní dibó, íte hoçé tákibo, ítar family hoçé tákibo, íte ki goríbo? Zeddúr time di farer, wokto di farer, group ot hoi fare, maincór hoi fare, samajor dol hoi fare, honó ekkán de ítar community base hísabe ham gorí fare, zai fare diri. Koumottú ki gorá foribó de yían? Platform ín koumottú bana fore de. Koumottú tiyar gorá fore de. Leader koumottú bana fore de. Tóile leader sai, leader sai, bano, bano, en, on. Tóile leader asé de hín zar boitta te te duror goi. Zin dekór hín zar boitta te te duror goi. Tonzim boinne, military boinne, zar tonzimor hotá te or. Milonor hotá, ettefakir hotá. Yíanor mazé nuaiyér. Kiyólla tu koumor budget loiyóre, koumor de asé giya loiyóre, yíanor mazé koumottú tiya foribó. Tóile budget híba dibolla, banaibolla, sara dhagottú ARU asé. Ar ARU fosón no gorór. Tóile aró tonzim asé, ahím eggúa fosón no gorór. Tó bano, boni aiyó, tuló, leadership duñribolla, struggle goríbolla, arm struggle or babote hotá hoibolla, de asé arm wings ore represent goríbolla, de asé uikká ikká duñribolla, mediar muúntu matibolla, Bormar mazé asé de samajor de koum ókkolor muúntu teibolla, hotá hoibolla, mediar mazé interview dibolla, héndilla héndilla bade de asé Burmese hóbor likibolla, Bormar mazé Borma leká loi, English leká loi likibolla, tóile Arabi leká loi likibolla, hóbor ókkol, giya ókkol, channel ókkol, website ókkol bodda bodda goríbolla. Tóile ín beggín de asé ar ofisor mazé bogora di ICJ, ICC r babote lekibolla, foóñsaibolla. Siyasi ham manúic ín beggín ódode, siyasi mazé hozon lage, noóile 100, noóile 200, noóile 50 zon, 60 zon. Kiyólla, de asé zette ze decót zagói, héçe position ot zagói, fara hísafe loi, ekkuwa hísafe, ton hísafe, yá bicí ódde di. Eggúa 200, 500 manúic udda ham ola raikí no farór, ham foicá diyóre, tolob diyóre, duñra bai no farór, koumor issue re. Koum eriya, zati bái. Te yían añárar koumor de asé ekkán, ehóno de asé ekkán de asé yían luksan, ageyó luksan accíl. Muúmikká yó zetékkal fán koum ibá ettefak sulluk goróre, kucíc goríyoré, ham gorédde hítara yó, zedúne ham gorér hítarattú buzóiye, zani farór, tóile cis yíanoré fissá di no faribá. Bormáye, Moge Bormáye saádde, koum ibáye ettefak no óibolla, sulluk no óibolla, koum ibá zudi ki de asé honó ekkán ettefaki zaile e foicá hamadde. Keénde foicá hamaile, keénde tolob hamaile, tolob loile. Tolob no loiyóre manúic ibáye ki goittó? Insán beggúne tolob lor. Sur no goittó hoódde. Tolob loite jaiz torika loi lowa foribó, najaiz torika loi no. Elan nama táa foribó. Maincóttu zana foribó, ukkatar tolob hodún, sekretarir tolob hodún, presidentor tolob hodún, folanar tolob hodún, ofis biyaror tolob hodún. Mor maijja ówa foribó. Héndilla de asé, military goré, military generalor tolob hodún. Héndilla de asé, nisottú asé, íbar tolob hodún, commando tolob hodún, héçe mojlis ulama táibo, har tolob hodún, ham gorédde ítarar. Voluntary gorédde ítarar no. Voluntary yó gorá foribó koum ibáttu. 500 maincé ham goillé 5000, 10,000 voluntary táa foribó. Gonda, 1 gonda, adá gonda, dine noóile háttaye. Honó ekkán gorá forer, gorí fare fán. Modot, modot iri. Modot gorá foribó, yían modot hoóde yían ekkán boro hissá. Ma bala hoddúr unda sóna. 24 gonda maze ARU ye Borma military la case gorér. ARU ye Rakhine Army, AA ye Rohingyare genocide gorér, marer, ethnic cleansing gorér. Yíanor maze Human Rights Department ottu óiti, de asé oinno oinno department ottu óiti, de asé oinno oinno de asé tonzim ottu óiti ARU r bútore. Ar ARU umbrella organization DJ sábe óiti liki oro foóñsai, liki di duniyare zanar. Toi héndilla ziín activist asé, oinno activist asé, ítara yó de asé arrest warrant no loi fare né, ódode yíanor maze liki fare né, leger Borma military edde ar NUG, PDF ze ziyán gorér yíanoré leger. Lekédde yíanolla noni duniyar muúntu foóñsedde. Ítararé ar mottó hóde Bormát tábbi, hóde taráre ulda bazai de, hóde tará buli de asé Mogót tábbi. Noóde hotá udún, ulda hotá udún. Suké eçé dahá zadde, duñredde, lekédde, hoódde, midiyar mazé hoódde, dahá zar noni. Tábbi kiyólla hoór, hotá ekkán búl óiye, noóile hotá ekkán mazé íba cong gorí hoiyé, híyan ekkán alada hotá. Íba uçé ki gorí aiccé, ítara ki gorér, lekér, híyan saá foribó toó. Ulda ulda be, bana ulda gán hoóde. Fotó maijjé hóde foóñsa hámai aiccé, ulda gán hoóde. Tolob diya foribó de yían nohoór. Añáttu yían mazé 10 tiya diya foribó, 5 tiya diya foribó, begíne 1 tiya, 1 tiya dilé 40 lak hoó manúic hamola rakí farir. Hodún lidarottu dóra nizor mikká hodún rakí farir. Ar nukular din duniyattú ítara hoilla gorí aní di farer, ar hodún ham ókkol Rohingya koumor bútore asé ín gorí farer. Nabáfe. Zaze fottú báñgi dite hoóde, giya ham gorí dók koumoré. Gorí di no faille hoóde gorí di no fari. Gorib táki hoóde gorib táki. Foóñsa hámai no faille hoóde foóñsa hámai no fari. Koumor ham goille hoóde koumor ham kiyólla gorér. Endilla ya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. All Rohingya WhatsApp mojlisot asó de baf báiyain aram asó buli acá gorí. Toi e dehónne añárattún moijjur ówa foredde, añárattún moidanot lama foredde, yíano añárar moidan, ziíne galor mazé baggula loi fán gorí buk ói táikko, híinoré hoóidde, yíano añárar moidan, yíano añárar zuddó, yíano añárar jáhad, ziyán hókore ekral gorí sinái don, hókkor rastar modé háñçon. Itará RSO walaye rifuzi kemor modé din bodin din dase jáhad gorér. Din bodin din jáhad gorér. Duniyar muúntu sinno goré, duniyar muúntu ekral goré de Rohingya koumolla ham gorí zair. Dhoóñr dhoóñr midiya ókkolor modé bandoijja tuáñra cuñçi cañçi baiyon furai de fán óiye de héndilla tuáñra loiyóre e dase intabiu ókkol de. Ze hotá añárar bafdadaye fosón no goré. Añára eggúa alok zobinor alok koum. Añára hítarar hotáre fosón no gorí, hítarar hotár modé zaiyóre intabiu de lamba lamba 50 minit, 40 minit. Juanir ottór modé tará kessú gorí no fare. Aijja cuñçi cañçi dase baiyon furai diye fán óiye de ottór modé. Aijja aré mottó obuz hodún Rohingya 1894 modé Mog Bormar zulumor cíkar óiyoré Bangladecór háñce dúare dhoóñr óiye de héndilla hodún fuaindóre hátiyar tuli diyóre din bodin din héstani Rohingya koumoré cóhid gorí féler, rari gorí féler, hóroinna gudar zak baijja fán baijjar de. Tuáñra rifuzi kemot asó de bafma ókkol, baf báiyain ókkol. Iínoré tuáñra cúçi kiyólla dór? Aijja itaré, hailla uitaré, foóru uitaré, eilla gorí gorí maa bóin rari ói zargói. Ehón social midiyar zomana. Tuáñra maa bóin rari kiyólla gorór, síñor kiyólla gorór? E zalem jahel iínoré Allah taalaye kobul no goré. Iínoré bar bar, eke eke, hámica Allah taalaye nomuna ókkol taráre daháiye. Tarfore yó tará bizinesor edde hókumotgiri goríbolla obusor uore, hodún rifuzir uore, obus fuain hodúnor dase hátiyar dóra diyóre zuk zuk thal thal tokolif ókkol dedde. Ruáingga ókkol age boçó, tuáñra hókkoré sinó. Itará 1975 lóti boniyóre añáráre eddúr tañsottórar modé foóñsaiyé dé e zalem jahel iíne. 1975 lóti boni. Híinor zoriya añára raitottu mahárum. 35 lak Ruáingga koum bedurinna decót. 16 lak Ruáingga koumoré baijjai mari félaiyé Mog Bormaye. Háddit thal bana félaiyé e zalem jahel iínor zoriya. Aijja óde óde añárar obus fuain hodún tarár fúañti mili héndilla dase añárar héstaniyo Ruáingga koumoré dase din bodin din kún gorón, gura masum cícu ókkoloré dase mari felon. Hín dase tuáñrar rifuzi kemor modé, tuáñrar demagot edde sóñcor modé Allar asmani gozob aiccé néki? Age kiyólla no boçór? Ar hotodin dai dai óre tákiba? foror háñce duare. Ar hotodin fiça hái tákiba?